Pemirsa, dalam rangka Gebyar Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78, New Surya Arena Banjarmasin menggelar Festival Menyanyi Dangdut 2023. Festival nang rutin dilaksanakan saban tahun ini diikuti ratusan peserta pecinta dangdut se-Kalimantan Selatan, baisukan Kamis 10 Agustus 2023. Tujuan diselenggarakannya Festival Menyanyi Dangdut ini untuk mencari bakat-bakat seniman dangdut nang ke depannya bisa ikut mewakili Kalimantan Selatan ke tingkat nasional melalui berbagai audisi. Dalam rangka Gebyar Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78, New Surya Arena Banjarmasin menggelar Festival Menyanyi Dangdut 2023. Festival nang rutin dilaksanakan saban tahun ini diikuti ratusan peserta pecinta dangdut se-Kalimantan Selatan, baisukan Kamis 10 Agustus 2023. Ketua New Surya Arena Banjarmasin, Dinjaya, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, tujuan diselenggarakannya Festival Menyanyi Dangdut ini untuk mencari bakat-bakat seniman dangdut nang ke depannya bisa ikut mewakili Kalimantan Selatan ke tingkat nasional melalui berbagai audisi. Dinjaya berharap pemerintah bisa lebih memperhatikan bubuhan seniman musik di banua, khususnya seniman dangdut. Jadi alhamdulillah, dalam rangka kita menyemarakkan Gebyar Kemerdekaan yang ke-78, kami New Surya Arena bekerjasama dengan Korpeban, Pemuda Islam, KIPI, dan kemudian dengan rekan-rekan lainnya hari ini melaksanakan lomba nyanyi dangdut kemerdekaan yang ke-78. Jadi alhamdulillah, sampai saat ini, hari ini baru kita mulai acaranya, dimulai pada jam 9 pagi tadi hari Kamis. Insya Allah akan babak penyisihan akan berakhir pada hari Minggu. Ada berapa peserta nih, Bang? Kalau peserta yang sampai tercatat sampai saat ini kurang lebih 150. Ini sudah ditutup ya? Atau masih? Sudah ditutup. Sudah. Kemarin sudah ditutup. Jadi pengamanan ada kemarin, terakhir malam tadi. Tujuan diadakan kegiatannya apa nih, Bang? Ya, kita dalam rangka yang pertama kita bersyukur atas adanya perjuangan dari para pahlawan-pahlawan kita sehingga kita dapat saat ini merdeka dengan bebas kita berkreativitas, bebas kita bekerja, bebas kita dalam segala hal. Ini adalah berkat perjuangan para pahlawan-pahlawan kita, dan oleh karena itulah kita bersyukur dan berdoa untuk beliau-beliau tersebut. Mudah-mudahan perjuangannya tidak sia-sia. Sementara itu, juri Festival Menyanyi Dangdut, Novaliana, memadahakan, ada beberapa kriteria penilaian yang harus diperhatikan oleh masing-masing peserta, mulai dari penampilan hingga nada wayah mereka membawakan lagu. Di lomba menyanyi, maka yang paling khusus itu terutama dulu vokal. Selain itu ada teknik yang lain lagi, teknik pernapasan, dinamika, artikulasi, tempo, dan sebagainya, juga penampilan para peserta, penguasaan panggung, bagaimana mereka menyanyikan lagu, itu merupakan penilaian-penilaian kami. Tentunya selain itu ada juga yang lainnya, meliputi nanti passion mungkin yang bisa ditambahkan. Oke, melihat dari para peserta tadi yang tampil ini gimana? Jadi pusing gak nih untuk juri sendiri dalam penilaian? Kalau pusing sih enggak, karena kami sangat menikmati. Ini adalah bagian dari pekerjaan kami. Oke. Jadi dinikmati saja. Semoga para pesertanya juga menikmati, tidak gugup ya, karena mungkin ada beberapa yang gugup, mungkin belum terbiasa. Kalau bagi mereka yang sudah terbiasa mengikuti lomba, mungkin ini sudah tidak ada apa-apanya ya bagi mereka.